Ntsoov tsoom phooj ywg, hnub no peb tuaj mus ua si nram hav dej na. Phooj ywg kwv ib thooj diab, hnub no tshav tshav ntuj ces peb tuaj mus ua si nram hav dej, ces peb nqa diab thiab ib tug os coj mus ci lom zem ua si nrad ib hnub na. Maj mam mus xwb, peb tuaj tsheb hom teb thiab peb thiaj li tau taw tuaj mus lawm pem qhov chaw zoo ces peb mam li tso tes. Tus os tes na, tus phooj ywg nqa. Tam no tej ces yeej zoo tsawg no, nyob ze dej no thiab mas nyob laj siab kawg nkaus li. Ces hnub no yuav lom zem kawg lauj. Mus nyuaj npaum no, cov dej no kuj ntshiab kawg thiab. Txog qhov chaw peb yuav nyob ua si lom zem na. No tus no phooj ywg no tab tom yuav tua os. Ntshe tus phooj ywg lawv qab pub nrad thiab. Liab na. Lawv kom mus thaub dej na, lawv kom mus thaub dej na. Mus thaub tsis tau dej. Pib dob os, dob tsuag ces mam li coj mus phua tag ces coj mus muab qhov chob ci qab thiab no. Tag cov plaub laus ces yuav coj mus tso dej dob plaub mos na. No thiaj huab. Li os no ces muaj ob peb txheej plaub, ib co laus ib co mos, maj mam rho cov mos tag. Tag tag, tag tag ces mam txiag. Ib kab biab lawm. Lub caij no ncaj ntuj so yus haus biab thiaj laj siab lawm. Haus cawv ces qaug dhau lawm, haus biab thiab. Neeg muaj nyiaj. Lub sij hawm dob os tag ces phua lawm, tab tom phua lawm. Ci, mam ci li no. Qhov no yog dab tsi no? Qhov no Sij hawm dhau zuj zus ces os ces yeej tib daj zuj zus hab ntag. Tib daj zuj zus lawm ntag. Peb muab cov hnyuv coj los txhais li chob tag tag lawm. Daj kawg li, roj li roj xwb. Neb tus no hu kuab, neb tus khav peem neb tshua nkais los faib koj tus hiam deb no, hiam deb nws luam tuaj hais. Qhov no peb nqa cov phaub npiaj no mus lawm. Lub sij hawm uas peb tos os lub cev txhiab ces peb txhiab tau cov plab hnyuv coj los ntuag npiab ua ntej na. Plab hnyuv no yeej qab kawg nkaus thiab. No nws tseem ncaj rau tus os xwb ces maj mam txhiab thiab daj rov qab na. Daj kawg nkaus li, ntxim qab tiag tiag li. Daj rhuv xwb, liab tawm ploog. Tus phooj ywg no nws tsis haus npiab, nws nyob puag nram lawm. Cov tis thiab taw peb coj ntxuam npiab thiab, sij hawm dhau los peb muab cov plab hnyuv thiab coj los ntxuav los txog cov tis thiab cov taw na. Ua ntej sij hawm tos lub cev. Ntxim qab tiag tiag li, daj kiag li xwb ntag. Os no mas roj li roj xwb. Ntxawm peb zaug ib zaug li ces kuv ntev ntev tiag, li ua tias ua tiag qhov, tau tiag no. Nws ua tiag ua tsis tau tiag. Dhau lub sij hawm yav tag dhau los lawm muaj ib sij los na, peb yeej muab nws txhiab tau daj pu lug li no na. Kuv mam muab tig rau nej sawv daws saib lawm. Xyub, liab pes ploog daj pu lug. Tsis quav tsev xwb. Roj mas nrog zis lawm. Koj nco peb yog neeg lwj neeg liaj. Ua no tau xav noj xwb xav koj. Ua sav tseem peb noj nyaj cas mus tsev cas tej qaug noj qaug niam tus ho tsis tau daj koob mus tsev xwb. Ib ntsis tau peb kuv laij mos tom quav ntag. Laij mos. Tus kuv paub ntsoov hais tias los tsis muaj tsheb lawm, peb kuj tsis paub mus tias. Siab tsis siab peb kuv koom noj na ua hais lawm na. Yog ko taw thiab taub hau tseem thiab. Thiab los kuv tsis ntshai tiag. Nqe nqe peb ni, me hla rau hauv xwb. Ua paub tias me hla rau nplooj. Ua sub kaub qhaub tsa. Lam ib ntxhi ib ntxhi rau hauv. Neb kuaj zoo li. Leej pob txhais tias, leej pob txhais. Nyiam no ces peb ces yuav muab tus os no faib ke los. Thuab ke li mas. Tsis pub dab ua sau faib no. Koj tab koj txiv kom yog. Txawm koj tab ntses tias peb tsis muaj dab tsi txhoov na, peb tub txhoj tub tag koj. Nyob txhua qhov twg tsis tau txiv lawm, mus ci ncaj tias. Yus paub tias yus cov neeg laib neeg lwj neeg li lawm, txhob noj siav heev. Laus no raug li peb ib daim os lawm peb kav biab no no tsis tau txaus tiag. Yus. Ua pab muaj kaum siab mas. Pab muaj mas. Qhov tias qhov ni tog qhov ni xiv lawm, yog tus lub taub hau xwb lawm. Tus ua zog nkag mus txhiab los. Peb ua zog txhiab. Ua zog txhiab tso. Ci na. Muaj cov bình luận, bình luận kev tau, cov bình luận xwb. Siab tiag. Ub, ntse ntse peb os. Tub pais tau yog ib tsoom. Pib txhoov, nim no sawv sawv lawm pib txhoov. Ntxim qab kawg kiag. Yus cov os yus yug no mas coj los ci no thiaj qab na. Qab tshaj li, ntsis ces maj mam khaws ib daim coj los ntxuag diab mas ntshe laj siab heev lauj. No ces nej phooj ywg nej xav tuaj nrog peb sawv daws mus kev lom zem, ci os haus biab nram teb thaj dej, tuaj nrog peb, peb zoo siab txais tos nej sawv daws lawm. Maj mam txhoov tag nrho lawm. Txhoov tag nrho ces sawv daws mam li no, nim no ces peb plaub tug xwb na. Phooj ywg, tus tej peb plaub tug. Lawv qab twb yog lawv puas tua tau, tua tau tua lawv qab. No qab tshaj plaws li os. Khab pem Hmoob dab noj lawm. Kuv yog khab pem Hmoob. Niam pog li ploog. Lub sij hawm dhau muaj 2 sim doo hau lawm, peb twb noj nqaij os ci tag lawm ces tshuav biab xwb. Phooj ywg lawv qab tuaj, lawv kuj tau nrog peb noj, lawv noj los tsawg rau peb. Tam no ces qaug biab zuj zus lawm na. Kuv laus niag lawv laus tuaj kuv twb haus kuv muaj zog tus, koj hluas dub lawv laus tuaj koj tsis haus lawm. Muaj zog na. Haus koj du lug xwb ntag las. Haus ib co yog tais koob haus koj du lug no. Cas na, kwv tij phooj ywg na, hauv npiab na, nej leej twg npij luaj no, peb cov no cov haus iav na, yog tias caw cov lwm duav na. Caw cov iav ni mas, caw cov iav lwm peb ni mas, yog ib lo, me khawm pem lob ne. Ntawm no kuv yog Xis Pam Xas, kuv yog tus thawj coj peb sawv daws cov no. Peb os no los yeej yog kuv yuav dua lug na. Yog tias nej, peb nyuam qhuav noj tas lawm, thaum twg tias leej kev peb na kuv yuav dua lug, thaum twg tias nej twg tias tsis muaj nyiaj yuav no ces hu rau kuv na, kuv no hu ua Tshoob Vaj. Los qhia koj xov tooj. Kuv lub xov tooj hu ua ib mus txog cuaj, 01245688910 no. Ces kuv tus nick Facebook ces nws hu ua I love you no na. Caw nej tsoom sawv daws phooj ywg soj qab los tom yav tom ntej no. Kuv lus ntsib nej no muaj li no xwb. Tau ntev lub sij hawm lawm, txhua yam nws twb tag rau mus lawm ces peb yuav mus tsev lawm. Tus no qaug qaug heev lawm lauj. Tus hnab tsho liab hooj pem ces qaug heev lawm lauj. Ib yam no ces pe pe lawm, nws cub lawm xwb os. Tus phooj ywg mus lawm xwb os. Cov neeg no cov neeg qaug cawv tag nrho, qaug cawv lawm, qaug cawv lawm, tim no kuj qaug cawv lawm. Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg na, tus no yog peb tus thab neeg Hmoob no nws twb qaug cawv lawm thiab. Nws yeej qaug tshaj plaws lawm, nws tsis paub nyob qhov twg lawm, nws ntshai tswg cawv na, nws tseem nyob hauv ntug dej xwb na. Nyob qhov nruab nrab kom cov neeg hle tsis tau xwb na. Nyob zoo na ib tsoom. Tus tij laug no nws tseem kis rau tim no lawm. Kis rau tim no tas, peb puas zoo cawv, zoo cawv no ces yuav mus tsev na. Yeej qaug kawg nkaus lawm thiab lauj. Kheev sab qaib. Ib tseem tsis nrho nplov rau yus. Pib mus tsev lawm, tam no twb muaj li plaub sij lawm. Peb tuaj no twb tuaj tau ib hnub lawm ntag. Lig lawm ces pib mus tsev. Ob tug no yog sib ev lawm xwb lauj. Dej tob thiab kawg nkaus thiab os. Lwm hnub yuav tsum coj lawv cov hluas nkauj tuaj sab peb rau lub daj hov no. Yog los? Nws yog toj ncaj tso. Peb twb yog txog ntawm tsheb lawm. Txog ntawm tsheb lawm. Ces peb yuav lais tsheb mus xwb. Ces tuaj no kuj ho deb diam. Los txog tsev lawm cov phooj ywg, los txog tsev tiam sis nim no nyias kuj qaug qaug nyias diab lawm thiab ces ntshe nyias yuav faib nyias kev nyias mus nyias tsev lauj. Peb kev lom zem mus yos dej ua si ces hauv biab ces tag no xwb na. Mam ntsib dua nej cov phooj ywg lwm zaus na, sib ntsib dua na.